Ndikulandireni kulikonse kumene mwayatsa kanema wanu. Tilandirenso inu amene mukumvera program imeneyi pa wairesi ya Times. Ine ndi Brian Banda, kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Hot Current. Programu ya Hot Current ndi programu yotentha ndithu, adayipanga dala kuti izikhala yotentha. Iyi ndi programu imene timatenga nkhani imodzi imene yachitika mdziko ndi cholinga choti tiyikambirane mozama. Ndisanapite patali, ndiwalandire Bambo George Kasakula. Bambo George Kasakula ndi editor in chief wa mudzi uno wa Times. Tikulandireni, Bambo Kasakula. Tathokoza, bwana Brian. Iyi ndi programu yofunika kwambiri. Kwambiri kwake. Ndimangofunanso ndinene kunena kuti tili pano osati kuti mdziko muno anzeru ndife. Ayi, sitingaganize choncho iyi. Zidangochitika kuti udunde udabwera ife, kuti tili ndi mwayi kuti tikhoza kupanga apiye pano kumakamba nkhani za dziko, koma zoti tingamazinamize kuti ife ndife anzeru Ayi. la Malawi. Sitimatero, ndipo ife sitimadzitenga choncho. Sitimadzitenga choncho. Koma kuti wairesi itabwera pano, mabwana atakhala pasi adanena kuti pakhale programu imeneyi. Aha, tizauza atsogoleri athu zimene zikuchitika mosaopa komanso mofuna umanga mtundu. Kufunika kwake komauza atsogoleri nkotani, Akasakula? Nthawi zambiri atsogoleri, Brian, makamba pano nthawi zonse, amapangidwa surround ndi anthu a yes men, yes women. Ndiye zinthu zikamalakwika amasowa courage yowauza kuti abwana, kumene tupitaku ndithu tupita ku chiphompho, tikagwa, koma tipite uku. Amaopa kuti akanena choncho anzawo anena kuti awa ndi owukira, awa ngabodza, zinthu zili bwinobwino bwana. In the end aluza ntchito. Komanso atsogoleri athu amafunika asamangomva zinthu kwa anthu amene awapanga surround, koma anthu ngati ife moyimirira anthu, chifukwa Amalawi ali ndi ufulu owauza atsogoleri awo pamene zimene akupanga zikuwapangira affect. Ndiye ife pano timayimira anthu osauka, anthu wamba, anthu amene alibe voice. Komanso uyimira kukonena kuti sitimafuna tizikamba moopa, timakamba chilungamo. Sitikamba kuti white ni black, black ni white, timakamba chilungamo. Ndi zimakhala ngati kuti nzinthu zoti anthu ena samazimvetsa bwinobwino. It's because timakamba mwa chilungamo, sitimakamba mobisa mofuna umanga mtundu. Timafuna kuti ngati dziko tiziuzana chilungamo, tisauza president kuti zimene munenazi nzabodza, izo inu munena izi, koma zimene zikuchitika nzakuti izo mungofuna muzipusa anthu osauka. Anthu osauka ali pamavuto, inu mukakamba zina mukuti ni olemera, sizikugwirizana, nzabodza. Ndiye mawu oti nzabodza ndimaona kuti mwina a president palibe amene amauza kuti zimapanga zinzabodza, zimapanga nzoona. Ndife timauza cholinga kuti siti kuti tanyambwalitse kapena tiapange chipongwe, koma kuti timange mtundu, azidziwa kuti zimene akupangazo nzokhoza kapena nzolakwika, kuti timange mtundu, timange Malawi. Fanima kuti Malawi azikhala okomera tonse, asamakhale Malawi okomera anthu pang'ono, kaya presidentiwo, kaya banja lawo, kaya nduna zawo, iyayi, koma tonse azitikomera. Malawi ochoncho akhoza kupezeka ngati ma policies aboma ndi ma policies abwino, ndi ma policies oti akuganiza mozama ndipo akupanga zinthu zolongosoka. Zinthu zoyipa ngati ziphuphu kulibe, kaya nepotism kulibe, zimene zipangitsa kuti dziko lero lizikomera tonse, osati ena azikhala pakona azivowawa ndi nkumati zinthu zikuyenda kumanama, sibwino choncho. So kumanga mtundu, Brian. Ndiye chifukwa chake timabwerera pano. Yes. Ine ndi Brian Banda, awa ndi Akasakula. Timabwera pano kuti timange mtundu. I think that's a better way. Kumanga mtundu. Tipange Malawi okomera tonse, osati Malawi okomera anthu pang'ono, koma timange Malawi oti tonse. Chifukwa ndi zotheka kukhala ndi Malawi okomera tonse, okomera anthu ochepa. Yes, and in actual fact Malawi wapanopa ndi ameneyo kuti akomera anthu ochepa. Umphawi m'midzimu olo mtawuni muno mmene ndi wambiri, kuti munthu osauka mukanena kuti ndiyoti Malawi unkomera, Malawi panopa akomera anthu ochepa. Ndi zimene zikufuna kuti zithe fakiti pabwera pano zakamba chilungamo choti Malawi amene mupanga, apresident ndi nduna zanu ndi boma lanu, si Malawi wokhonza. Mukulakwa chakuti, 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 tapangani pa apopo mukhonze kuti Malawi akomere tonse. Tibwere ku nkhani yathu ya lero. Yes. Nkhani yathu ya lero yagona pamutu ofunika kwambiri. Peace more than just absence of war. Akanena kuti dziko lili pa mtendere, sindiye kuti ndi chifukwa choti kulibe nkhondo kokha. Iyayi. Nchifukwa chani tasankha mutu umenewu sabata ino? Tasankha mutu umenewu sabata ino, Brian, ifonena kuti panali zochitika. Kunali meeting yayikulu kwambiri, tingoti ku BICC, ku Bingu International Conference Center, kumene anthu ena anagwirizana, madonors ya boma, ndani ndani, civil society, tiye tipange peace infrastructure, tiye tipange peace policy. Ndiye peace policy yayapanga, oh, tiye tikapange launch. Ndiye amapanga launch peace policy imeneyo. Ndiye mawu amene atipangisa kuti tinene kuti tikambirane mutu umene chonena kuti apresident adzalankhula mawu kuti dziko lino tikhale wokondwa kuti tikhale ni mtendere. Since independence 1964 sipanachitike nkhondo yeniyeni yoti inatizunguza kwambiri kuti mpakana Malawi uthawa kachani. A few skirmishes here and there after cabinet crisis, zina ndi zina uchitika mwina chakumwanza uku, ayatuda chisiza ubwera nkhondo chani, koma sizinoti sizali zonena kuti zinafika poti mpakana full blown war. Simply put, we have known peace all these years. So zikuchitika zimenezo, panali ma speech ambirimbiri. Apresident anakhazika ponena kuti mtendere umenewu tifunika tiupange safeguard. Zoona, mtendere umenewu ndiwofunika. I don't think Amalawi amafuna kuti tidzathawe nkhondo, kuti ka nkhondo ka civil war basi uthamangitsana kachani. Amalawi timafuna tizikhala pa mtendere mmene tikukhaliramo. Koma anazakamba mawu kuti pali zina zoopsa zimene zikuopseza mtendere. Anadzatchula media, anadzatchula mwina atsogoleri a zipani ena, kuti media nthawi zina mmalankhula zinthu zokhangati kuti zofuna osokoneza mtendere. Anadzatchula kuti ku Rwanda kumene 1994 amaphana Mahutu ni Matutsi, makamaka Mahutu, kupha Matutsi plus anzawo ena Mahutu amene analiko oganiza bwino, osafuna chidani. Anthu over 800,000, maybe a million, anamwalira. Ndiwo amanena kuti part of that nkuti radio station ina imapangisa zimene zozo, imanena kuti chotsani ma cockroaches, chotsani ma cockroaches, pamene mukamba anthu, mukamba mtundu wa anthu kuti ma cockroaches. So zimene zozo amanena kuti tichenjera Amalawi, chifukwa mtendere umene tunawo ndiwofuna kuti tiupange safeguard, chifukwa ndiwofunika. Ino amedia muchenjere, olo inu azipani muchenjere, osamakonda opanga provoke azanu kuti mtendere umene tili kumalawi usakhale mtendere. So basically those are the issues that No, uthenga wabwino. Mthenga wabwino. Uthenga wabwino. Mthenga wabwino. Uthenga wabwino kwambiri. Mthenga wabwino okoma, koma ndimaona ngati kuti sanamalize nkhani ya president. Pamene pagona mutu wathu alero kuti nkhani sanayimalize. Adangoyisesa pamwe mwamwamba. Kodi dziko kuti likhale tene kuti dziko la mtendere ndikusowa nkhondo kokha? Iwe sumawerenga headline apo? Ehe. Ndiye dziko kuti dziko ndi la mtendere, koma ndi dziko muli mtendere, kodi is it just absence of war kapena there is more than to it? There is more to it than just absence of war. Ndiye pologalamu yathu yamangika Yagona pamenepo. Kuti adayiyamba bwino nkhaniyi. Nkhani adayamba bwino amuthalika, koma sadayombe mkota. Sadayimalize. Sadayombe mkota. Adangoyepula. Komanso chimene chimandivuta ndichonena kuti adangoloza ena chala, iwo sadadziloze. Aha, mmene amaloza media, mmene amaloza atsogoleri achipani, zalafulo zina zimaloza iwo. Ndiye akadakamba kuti kodi ineyo ngati boma langa ndikupitisa patsogolo mtendere, ineyo ngati president komanso boma langa zochitika zake likupitisa patsogolo mtendere mdziko muno? Fa mtendere takamba kale, mtendere si just absence of war. Mtendere pali zambiri zimene mungakambe. Mukhoza kukhala kuti nkhondoyo kulibe, koma anthu simuli pa mtendere. That's the point. Ngati kumalawi kunoko, zoonadi nkhondo tilibe, koma Malawi tili pa mtendere? Sitiulozana volovolo, ayi. Ayi, nzoona kuti volovoloyo sanabwere. Ayi, taloze volovolo Brian kumutu. Iyayi, sanabwere. Koma Malawi tili pa mtendere wokwana? Ine ndikuona ngati Malawi sitili pa mtendere. Ndimafuna ndikufunseni funso limene mwandiyankha mwamsanga, kuti kodi inuyo nkuona kwanu, Amalawi ife tili pa mtendere? Amalawi ife Inde kapena ayi? Sitili pa mtendere. Ayi. Ayi. Ukakamba mtendere wa nkhondo, kuti nkhondo kulibe, zoonadi nkhondo kulibe kudziko kuno. Sitiumenyana nkhondo mdziko muno kuti kapena muli civil war olo kapena tiumenyana ndi dziko lina, ayi. Koma mtendere weniweni Amalawi tilibe mtendere weniweni oti tinganene kuti tili pa mtendere, chifukwa mtendere, Brian, is more than the absence of war. Kuti munthu unenero ine ndili pamtendere, ndiye kuti zako zonse zili bwinobwino. Ukuva? Zako zonse zili bwinobwino. Ndiye singati kuti tili pamtendere. Ndiye Malawi zathu zonse sizili bwino. Sizili bwino kumalawi kunoko, sizili bwino. Chili bwino ncha Mwaneneranji kuti sitili pa mtendere? Mtendere weniweni, Brian, kuti mnene kuti ukhale mtendere weniweni, one, umafunika ukhale mental peace, mtendere wa mutu mwako. Munthu, ngati munthu uli pa umphawi kuti sudziwa kuti kodi mawa ndidya chani, unganena kuti ndedwe munthu amene ali pa mtendere? Munthu anena kuti zimene zimampangisa kuti aziyendetsa moyo wake wachuma ni banja lake sizikutheka bwinobwino, ndeti munthu ali pa mtendere? Sali pa mtendere. So mtendere, it's not just absence of war. Mtendere umafunika uzikhala mtendere wa mumtima. Kumalawi kunoko Amalawi ambiri ali pa umphawi, and ukamaona zochitika za boma sizikhala zoti zikupanga inspire kuti oh, mtendere umene kapena kuti anthuwo achoka mu umphawi, let's say in the next 5 years or in the next 10 years. It doesn't inspire. It's just few people amene ali pa mtendere, unaona kuti savutika. Amalawi amene ali pa mtendere, let's take magetsi for example, energy, because panopo ukafunsa kuti kodi vuto linene la Malawi lagona pati, akuwuza kuti magetsi. Tilibe magetsi kumalawi, tikuvutika. Anthu Amalawi sali pa mtendere. Sali pa mtendere. In fact, ukapita nkwapeza kuti akuyaka, sungatereke. Kumudzi kwathu timati nkhali. Nkhali maidziwa? Nkhali zikufuna kuphika sima. Oh, mukuidziwa ere? Nkhali nsaizize nkhali. Iya, maona ngati kuti nkhali simukuidziwa. Sungatereke nkhali kuti uphike sima. Sungatereke nkhali. Sumaliza sima. Sipya magetsi azima. Ukafika pa khomo nkwapeza magetsi akuyaka, you cannot do anything kuti kodi ndikayamba kuchita zimene ndikufuna kuchita zitheka? Ungopeza alternative source, kaya ukagule makala, mthamange mwana agule makala. Zone. Upange ukuyatsemba. Chifukwa ukayatsa makala udziwa kuti umaliza ipsa. Ipsa sima. Magetsi anytime azima, ndipo alibe odi, sasamala, azima. Zona. Tsono anthu sangakhale ndi mtendere. Nanga umene ndi mtendere? Mtendere wona kuti quality of life is low. Fine, what it means that Amalawi tikukhala moyo wovutika. What our quality of life is low, mongoti tipeze service imene timalipira, adaononga kumene ochoka magetsi, adaonongako onongako, ndiponso adaonongako mmaso muli gwa, mosaopa mosa, adaononga, adasokoneza. Pano angothamanga thamanga zopanda dongosolo. Tibweretse magenset. Oh, magenset abwera December. Ali kuti? December kwana, ali kuti magenset? Magetsi ali kuti? Magenset odula koopsa. In the end, Amalawi tilibe mtendere, chifukwa chinthu chino chimene chikhoza kutipasa mtendere, and kwa enafe mwina at a minimum domestic makampani, ndiyo anthu kaya owotcherera, ndimakamba kwambiri za owotcherera pano, owotcherera kaya akumasaluni, kaya mabutchermen, kaya machani amene aja. Alibe mtendere. Alibe mtendere. Alibe mtendere. Alibe mtendere chifukwa ali ndi nkhawa. Chimene chimapatsa livelihood yawo nchofoyira. Ndiye mukawuza kuti ali ndi mtendere 40 kumalawi kuno kulibe nkhondo, no, simunganene choncho. Alibe mtendere. So poyankha funso langa, dzikoli silili pa mtendere. Silili pa mtendere. Mvolovolo sitiwomberana. Koma dziko silili pa koma sili pa mtendere. Komanso prerequisite ya peace is a good governance. Ngati kuti muzoti oh, dziko lino zinthu zikuyenda bwino, ndiye kuti good governance, mukulamuliridwa bwino, amene amakulamulirani akulamulirani bwino, amakumverani, amalimbikira ntchito zanu, amasamala. Panopa zathu amasamala? Akakhala amasamala bwezi tili pa mdima. Amalamulira kunja. So mtendere, prerequisite ya mtendere weniweni imafunika zikhala ni foundation. Foundation yake ni good governance, foundation yake ni justice, kuti kodi muchilungamo chikuyenda? Chifukwa once chilungamo sichikuyenda, pakhala kulina la anthu likhala pakona ngati apo lodandaula. Ndiye kuno Malawi, Amalawi sadandaula, Amalawi alodandaula zambirimbiri. Amalawi musakondwa amene dziko laluyendera. So ndiyo kuti governance sikuyenda bwino, corruption, nepotism, tribalism. Tikapangapanga ndalama, tikagwiragwira ntchito, uyika ndalama, zikukabedwa ndi anthu ena pang'ono odzikonda. Ife Amalawi azikhala ngati akapolo oti azigwira ntchito, akagwiragwira ntchito ija basi, akadula msonkho, msonkho uja uzikabedwa. Umene ungakhale mtendere? Ayi, si mtendere, Brian, chifukwa nthawi zonse ndife odandaula, ndife osakondwa. Kodi chimene chingabweretse mtendere weniweni, mtendere opanda malire mdziko mwathu muno, kuti tikhoza kunena kuti ah, komadi ku Malawi kuli mtendere ati, what can bring real lasting peace mdziko mwathu muno? Chachikulu chimene chingabweretse mtendere, Brian, ndikuti kukhala ndi atsogoleri okonda dziko lawo. Kuti zimatheka kukhala ndi atsogoleri amene Yes. salikonda dziko alo? Yes, odzikonda iwo omwe, osakonda koma iwo dzikonda iwowo, koma atsogoleri okhala ni high ideal yokonda dziko lawo. That's the first thing, because ngati kokonda dziko lawo, one, they will govern well and they will treat everyone ngati Mmalawi, osamuona kuti amachokera kuti, kapena ndi mzimayi, kapena ndi wachipani chanji, kapena ndani. Aliyense akhala ngati Mmalawi. So the best prerequisite yoti tikhale ndi mtendere wa mumtima m'Malawi muno ndi atsogoleri okonda dziko lawo, because atsogoleri achoncho amapanga zinthu zoyenera. They do the right thing all the time for their country. Amalamula bwino, amalimbikira ntchito, amayesesa kuti Amalawi apeze zofuna zawo, amapeza njira zoti kodi dziko lipite patsogolo tipange chani, ndipo njirazo amazipanga implement. Amakhala ndi mapulani onena kuti dziko lino, kodi dziko lathu kuti tifanane ndi dziko lakuti anzathu kwina akuzikayendera, iwo adatani kuti zayendera, nkumachita study, nkopanga mapulani, nkukapita patsogolo, osapanga ziphuphu, okonda olamulira mwachilungamo, osapanga tribalism kapena nepotism, kuyang'ana munthu, "Ah, awa ngakuti, awa vakuti, awa msapase chakuti." No. So atsogoleri okonda anthu awo ndi okonda dziko lawo, that's the biggest prerequisite ya mtendere weniweni, because such leaders akhozo governance yawo ikhala yabwino. Kumalawi kunoko tili mavuto ambirimbiri. Tili atsogoleri okonda dziko lawo? I doubt, ndikukayikira, chifukwa bweza akudandaula zinthu zikamavuta, zinthu zosakhala bwino, macontract amangopatsana okhaokha, umanena kuti uyu si wathu uyu, koma uyu ndiye wathu. Timakamba zimenezo. Uyu ndi wathu uyu. Ndiye ndimafunsafunsa, Brian, kuti tsono mukamanena kuti uyu si wathu koma uyu ndi wathu, enawo poti ndi Amalawiso muutayira ndani? Kodi azisauka mdziko lawo lomwe chifukwa sanavale za blue za chipani cholamula? Iyayi, dziko la choncho, Brian, si dziko lolongosoka. Umene simtendere, simtendere. Ndiye tiwauza president kuti dziko lawo, boma lawo, nzimene likuchita kuti ukakhala kaya macontract, kaya machani, kaya china chilichonse pepa likuchita, kaya kuli ntchito, kaya kuli chani, anthu awo akumanena kuti uyu si wathu koma uyu ndiye wathu. Anthu apanga ma interview mtawunimu osakayamba ntchito, atakhoza auti ameneyo iyayi, mwamfufuza kodi si wanu ameneyo? Brian Banda iyayi, George Kasakula iyayi. Of course ife sitakapanga interview kuboma, koma tingopereka chitsanzo. Mwati bwa? Tati iwe sitakapanga interview kuboma. Aona ngati kuti mwina tikufuna kuti tizinena makuta kuti apanga, sitapanga interview kuboma. Aizona. Koma Eh. anzathu ena atiuza ambirimbiri, amatiuza kuti Ezona. ine nakapanga interview kuti ndinapambana ndithu. Mwinanso wina nkuululanso komweko kuti komatu munakhala namba 1, koma anena kuti titenge a namba 3 aja. Chifukwa inuyo chifukwa amachokera ku Thyolo. Inuyo si wawo. Kapena amachokera ku Mulanje. Aha. Tisabisenso pamene. Yes, akuti inuyo si wawo. Now when you have such sentiments, pamene mbali ina ya population ikudandaula kuti dziko lawo lomwe, iwo alibe dziko lina, kulibe, sangapite ku Malawi, kulibe Malawi ina. The Malawi they know is this one. Ndiye Malawi nkumakana kuti ayi, amene aja ayi, chifukwa amene aja si athu. Dziko lawo lomwe kumakana, zonse ali nazo, apanga interview, akhoza, ma qualifications, experience, apanga impress panel. Vuto nkukhala awiri. Mwina sachokera ku Thyolo, ku Mulanje, kapena ku Chiradzulu, kapenapo ayi, mwina ngako Kasungu. Yes, pamene Kasungu is part of Malawi. Maona? Kasungu. Kapena ngakulilongwe. Yes, kapena ngakuchitipa. Kapena ngakudetsa. Kapena yes. Ali ngakudetsa. Ngakongeresi. Si wathu amene ucha. Olo tikulankhula pano, mboma lomweli la Mutharikayo, pali anthu akuvutika kwambiri, koma they cannot come out. Akuvutika kwambiri chifukwa mwina vuto lawo lonena kuti adabatidwa ku Lilongwe, adabatidwa ku Kasiya. Multiparty, Brian, sinambire ku Malawi. Multiparty system of government, kuti boma mukhale zipani zambiri, nkumakambirana, nkukhala parliament ya zipani zambiri, president kuwina, nkukhala leader of opposition, sizinambire ku Malawi. Kodi kwa azathuko amanena choncho kuti yayi, poti uyu si wa DPP, uyu si wa MCP, ndiye musampase chakuti chakuti? Sapanga zoncho. Amaonera qualification, amaonera experience onse. Ikakhala nthawi ya ntchito, zimakhala okhaokha amene mwina ali pafupi ndi president ka nduna zawo, okay, fine, they would come from chipani cha Komanso samanena kutero. Samanena kutero. Inunso musayankhule choncho. Yes, samanena kutero. Akasakula, musayankhule choncho. Ndikunena choncho, Brian. Ayi. Tanenani. Ndanena kuti Mwanena kuti mwina, okay, let's say cabinet, cabinet icha Conservative, Labour yawina, they would say anthu a Labour obviously they will be in the cabinet. That happens. Chifukwa ndaleba akugwirizana, nanga si ayi ndi ideology imodzi yoti ayendesere dziko. Akhozoyikamo aleba. Zimatheka kuti asankhala aleba yokha. Koma that's it. Komanso alebayo samangotenga mbali imodzi. Yeah, no. That's why No. pamene ufuna Ayi, kuyankhula bwino. Chifukwa even DPP, so DPP njambali imodzi yokha. Araonane apeza kuti anthu ambirimbiri ena DPP nakulilongwe nakuti osamayika amene mu cabinet. So sizitengera tribe. Sizitengera tribe. Sizitengera kuti oya wafoti ngwakuti, simatengera kuti bola munthu ni Malawi. Ye ndimafuna ndinene kuti I'm going ineyo even further, kunena kuti inu mwanena kuti anthu ambiri achita ma interview. Ine ndi ndikunena kuti mboma momwemo ena akuzunzika, akuchitidwa ma transfer, kuyikidwa mmalo amene mwina samayenera kukhala, chifukwa chonena kuti kodi amenewa ndi athu. That is bad. Anthu ala akulandira ma transfer, anthu akusunthidwa mwachipongwe. That is bad governance. So ngati kuli bad governance imene anthu ena they don't feel part of the system, si mtendere. Mtendere wochoncho mtendere woopsa, chifukwa mtendere wotero kuti ena azikwinyirira, kwati timati ukwinyirira, it means zuwawa mumtima. Zoona. Koma sangalankhule. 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 Mwatsekatseka, zuwawa mumtima. Si mtendere wachilungamo. Mtendere wachilungamo unene kuti those that are governing must govern fairly, justly, looking at everybody, osayang'ana nkhope. Foti uyu ngwaku iya. Ndinakufunsani kuti kodi chimene chingabweretse mtendere weniweni ndi chani? Ndiye munali pa namba 1. Citizens must feel kuti dziko lawo lachilungamo. They must feel kuti resources, for example, national resources, they are being used for the good of all, not for the good of one person or of one tribe, of one gender, of one kuti political party. National tonse tikuona kuti tikayika pamodzi kakhobiri kathu, tikakhoma misonkho nkukwera pamodzi, zimenezo zikugwiritsa ntchito mokomera aliyense. I doubt ngati panopa that is happening in Malawi. I doubt if national resources are being used for the good of everybody. They are not, chifukwa kuti they are being used for the good of everybody, sipasi tikukamba zonena kuti oh, awa msalembe ntchito koma mulembe awa foti sakwawo. Sipasi tikukamba zimenezo. So point number two, Brian, very simple: aziona anthu kuti tikayika pamodzi chuma cha dziko, tonse tikunjoya, sakunjoya anthu ochepa okha. Tonse tikunjoya equitably, tonse tikulandira service ya boma yabwino yokoma yoti tikunyadira. Mwayankhula bwino. Chifukwa loko parliament, parliament is sitting now, koma ena akuti akulandira mswahala wambiri, ena wochepa. Kodi anga aphunguwa achita bwanji? Nanga amene sakulandirawo amva bwanji? Zuchokera kuti zimene zozo? Zuchokera kuti zimene akulandira enawo? Adagwirizana okha kuti 60,000 pa tsiku ndiyo ndalama ya aphungu. Ndiye wina akatenga zino pasera. Akuti amalandira zonjezera. Chilungamo. Koma akulandira zonjezerawo ndi a DPP okhawo. Chilungamo palibe. Nanga dziko limene ndetu luchita inspire confidence? Chilungamo palibe. Ndiye mukamanena kuti mtendere, zinthu ngati zimenezo zimene zipangisa kuti anthu asakhale pa mtendere. Ezona. Azinena kuti usi mtendere tupanga pano, usi mtendere. So boma lolamulira mokomera anthu and anthu onse, Brian, because tikamene kuti anthu, mwina tikhoza wenine, koma tikamba anthu onse. Boma lolamulira mokomera anthu onse ni limene lingapereke mtendere wenendo wa mumtima, osati mtendere wabodza, wa fake, oti ukhoza kuphwanyika nthawi iliyonse oti enake saukondwa. Umene usi mtendere wabwino. So ngati apresident afuna mtendere weniweni dziko lino, ndiye he must govern well, azimva zofuna za anthu. Most of the time samamva. Panopa pali nkhani, for example, ya reforms bill. Chuchitika cha kuli chipwirikiti. Nkhani ya straight. Nkhani ya straight. Nkhani ya straight, yeah. Nkhani ya straight. Amalawi kuonena kuti tifuna kuti president wathu tikamusankha, tizimusankha kuti ambiri amuvomereza. Aziyenda ndi ndidi. Aziyenda ndi ndidi. Aziyenda ndi ndidi. Nkhani yabwino, koma for whatever reason the DPP says here imene sitikuyifuna. No, it's not surprising. Amapindula ndi chipwirikiti chimene the DPP enjoys. Ndiye Amalawi Chipwirikiti chimene ndiye chimakhala pasankho. Amalawi kunena kuti zimenezo ayi. In fact, even dzulo lero ngati macatholics awerenge mchalichi mwawo, mabishop alemba kata kuti pa 13 Juda, pa 13 mwezi uno, December, mudzatuluke, tifuna reforms bill ipite ku parliament. Now ukamaona ngati atsogoleri, even atsogoleri amipingo kati amenewa umagweramo nkhani, sangadabweyo. Kuboma kusangadabwe kuti chichitike chani. Sangadabwe kuti ngati Chifukwa mabishopu salankhulalankhula. Mabishopu za dziko salankhulalankhula. Akalankhula, ndi anthu amikanjo amene akalankhula ndeti kwalimba khola. Oh, kwalimba khola. Kwalimba khola, ndeti kwavuta. Matero Kasungu. Kuzimatero Kasungu ngati akafika poti mpanda andi wokubomako adabwepo. Ezona. Ngati ndi anthu anzeru, adabwe kuti chichitika nchani, chifukwa chani anthu mpakana pifika kuti mpakana bishop ndo pa 13 kuli demo. Amalawi, tulukani. Tulukani mukapange demo. Nkanakhala ine kuboma, bwezi mawa ndapititsa bill parliament. Eti? Pamene yes, to avoid kuti anthu abwere pa street, nkanangolakula bill jandiite ndikambirani. Kuti nanga bill yabwinobwinoyi chavuta nchiyani, abale? Pamene Bill yabwinobwinoyi, tisankhe mtsogoleri woti akayima pa nsanja Aliyense. akhoza kunena kuti, "Kodi inu muti bwanji?" Inopo 70 80% ya Malawi Yamvotera ine. itandisankha ine. Inu mukuti chani? A leader of opposition, mukuti chani? Mukuti chani, a leader of opposition? Ine have broad mandate. Ine ndikanakhala mtsogoleri, I would have push said things. this is the right way. Sakufuna. Now when you have such a government yoti sikumva, that's bad governance. It is bad governance. Ezona, eh. Now dziko silikhale la mtendere ngati nthawi zonse anthu afunika azipita pa street. Ezona. Simukhale mtendere weniweni. Aizona, eh. Every time anthu azipita pa street, o chani, o chakuti chakuti. Sikalekale apake anavala mikanda. Yes, it 2 last week anaendaso, anakapereka petition ku parliament. Ichi tulutsani, sakuva. Koma ndiye iyayi, sichidachikonze kuti nkhani yabwino bwino. Ukoza bill. Akonza bwanji? Ukoza bill kuti kungatenge nthawi yayitali bwanji? Ah, why is it only this bill imene utenga nthawi? Koma kuti afuna kuti tikadzavota kaya pa 19, kaya pa 20, pa 21, kandi usiku akalumbiritsana. Aha, life should go. Chifukwa iyi reform ya ma elections iyi ikunena kuti tisamafulumire okalumbiritsa. Tikoze zonse. Mpaka madando onse, madando be dealt with. Athe kandi 30 days. There is no need to hurry. Cholinga nchonena kuti zimene avota anthu zikhale zomwezo. Ine ndisakhale president pamene tisanandivotere, kapena ndisakhale MP pamene tisanandivotere. Zimenezo sizingabweretse mtendere. Mtendere umene akwambawo kuti ubwere is because of tipange zolongosoka. Let's tighten our laws. Every time kukachitika chisankho, kumabwera ama observer missions, amalemba maripoti. Maripoti awo samanena kuti pangani reform malamulo, pangani zakuti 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 zakuti. Safuna kumva. Ndiye umenewo bad governance. It's a sign of bad governance, boma losava zimene akufuna anthu koma zawo. Komanso ife ambiri amene akunena kuti tisinthe ndi ambiri. Yes, and it's democracy. Bring the bill ku parliament. Those people represent us. People have told them mukavote chakuti. If it's going to be defeated, it's going to be defeated, koma ku parliament ipite. If ku parliament Zioneke. If ku parliament safuna kupitisa, if ku parliament akupanga Dilly-dally. Ah, dilly-dally. So is that good governance? Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Hot Current pano pa wireless ya kanema ya Times. We are live on Times Radio. Tikukambirana pano kuti kodi mdziko mukakhala kuti anthu sakulozana mfuti, ndiye kuti dzikolo lili pa mtendere? Sindiye mutu wathu wa Ndiye lero? Mutu wathu wa lero. Kuti makombola iyaye, makombola ayi. Makombola zana zishema pa Christmas. Umafuna grenade? Kuti meja matijani? Kayatu mabomba. Mabomba. Mdziko mukakhala kuti mabomba sakuphulika, kodi tinene kuti dzikolo lili ndi la mkaka ndi uchi? Ayi. Ndi akasakula kunena kuti ayi, ife tili pa mavuto, sitili pa mtendere. Timwere madzi bwanji. Tichite break, ya. Tichite break, tibwera posachedwa apa. Ngati mukungotipeza kumene, ndiye mwasemphana zambiri. Tatha mtunda. Komabe zambiri zikadalipo. Takankha ndime, komabe zambiri zikadalipo. Zambiri zikadalipo. Tikukambirana pano kuti kodi nkhani yathu ndi ya mtendere, a peaceful nation, dziko la mtendere limaoneka bwanji? La mkaka ndi uchi. Ndipo inu mwafunsafunso mutu wathu alero kunena kuti kodi dziko limene anthu sakutibulana, ndiye kuti tinene kuti dzikolo la mtendere? Anthu akali pa mtendere. Funso limene kuti okay, simutibulana, kulibe volovolo ka magrenades, kachani, AK47, anthu Akasinja. Akasinja, anthu sauthawa kupita kwina, uthawa nkhondo. Komano dzikolo linamtenderedi? Nkhondo tiyike apo. Mtendere ulipodi? Ndiye ndi pamene tazama mdzulo buno. Ndiye inu mukunena kuti ayi, mtendere palibe. Tisanamizanepo zoti dziko lino lili pa mtendere. Mtenderewo ndi wa anthu ochepa. Alipodi ena mdziko Ali pa mtendere. Akungomva odi ndi moni. Yes, samasowa chilichonse. Alipodi ena, olo magetsi tudandaulawa. Iwo ali mchinjini chino chigenerator, kuti umafuna kuti nisamane kuti injini fete. Ochinjini. Ali chigenerator chino. Ali mchigenerator. Choti chimasinja the whole day, chili tititititi the Zona. whole day, sava chilichonse, everything is bwinobwino. Zona. Yes, alipo. Alipo ena dziko lomwe lino. Ausangalala, koma ndi ochepa. Ndi ochepa. Ndiye tikunena kuti dziko limene zimangoyendera anthu ochepa, the few connected elites, nkumayendera, si dziko la mtendere. Ndiye tinafikanso ponena kuti mudziwe kuti dziko lisili pa mtendere, maambuye bishop Aku Catholic. Aku Katolika samalankhulalankhula ndi anthu a Mulungu amene aja. Akalankhula ndeti kwakwavuta. Chifukwa ndi omwe aja adayankhula nthawi ya yoti tichite multiparty. 1992. Samalankhulalankhula. Sakhala kuti umakhala busy kwambiri, amasiya, koma akalankhula onse pamodzi. Ndiye lero pa Sunday kwatuluka chibaluwa. Ndiye akuti awerenga. Kodi akuti mpaka vice president adawerenga? A vice nanga si ndi mkhristu wa Tayita chifukwa anthu ambiri sakumvetsa bwino. Mademo wa boma sili kukondwa nawo. Nanga boma likakonda kuti kuchitike mademo? Eti. Ayi. Ndiye iwowo sinangasali kuboma kumweko. Na vice president. Achilimawo. Na citizen number 2. Ndiye akuti adawerenga kuti Amalawi tiyeni. Nanga iwo Tayifotokoza, ndizoona kapena ndizabodza? Munjisa chibwibwi bwa. Iyayi, ndungofunsa. Nzoona, Brian. Ndizoona? Nzoona, ngati zoni nkhani yobisa. Boma la Mutharikali nkhani ya mademo isikufuna mpang'ono pomwe. Koma a vice president, Malawi 2. Akuti anavula mkanjo wa vice president, anavala mkanjo wa mkhristu wa Chikatolika. Ndiye kumene koko iwowo ali ndi udindo kutchalichi kwawo ku Area 18, St Patrick's, ali ndi udindo woti na amene amalengeza zinthu mtchalichi. Tikapita kutchalichi, zimene zimachitika, pamakhala anthu amene amakhala ndi udindo wolengeza zinthu. Ma announcements. Ma announcements kuti o pano pachitika zakuti zakuti. Tikumanga chimbudzi. Tikumanga chimbudzi, chani, Sunday tipita tikaona odwala. Programu yakuti this week amene athandiza ansembe pano, amene adyetse ndi amphakati wakuti, mati mphakati ukatolika, ndi amphakati wakuti. Oh, inu Limana. Ngakatolika kodi? Ine ndili wakatolika. Ndiye inu sadakupatseni kuti muwerenge? Ah, ine sindimawerenga nawo. Ine ndimapanga zina. Pamakhala zochitika kodi anatipasa mphatso zosiyanasiyana Mulungu. Anatipasa, ena ali mphatso zolengeza, ena ali Ndiye iwowa ndi alengezi akumeneko. Ndalengeza ku St Patrick's Area 18, St Patrick's Catholic Parish ku Lilongwe, Lilongwe Diocese Area 18 fwe, kumene amakhala iwo, kumene amamphero ayambira kale. Ndiye iwowo amene analengeza lero, Sunday lero, kuti mabishop anena kuti demonstration imene zachitika pa 13, akhristu tidzatuluke, tidzapite. Anavala mkanjo wa mkhristu wa Katolika. Ndiye poti omweyonso ndi Citizen number two. Citizen number 2. Mpamene sipano pa pano it's a story, it's news, pamene pakhale kuti tsono tizikamba pano. Nanga si tione ngati kuti pene pake sizikugwirana bwinobwino, right? Kuti omwe demo imene uchitikayi, tifuna tipange force bomba lawo kuti litenge bill ya ma reforms ipite ku parliament, sichocho? Iwonso ali kuboma, iwonso na akhristu, ndiye nkumawerenga. Tidabwepo, Brian, chikuchitika china chake. Ndiye kuti kubomako zina zake zikuchitika. Pamenepo tumwayankhula bwino. Pamenepo mwayankhula bwino. Sitinganene kuti Tidabwepo. Tidabwepo Amalawi. Ndipofunika kuti Amalawi tidabwepo. Amalawi tidabwe kuti chikuchitika nchani kubomako. Chifukwa akadakhalena akadanena kuti nkhaniyi imene ndiyotentha. Iya, imene ndiyotentha. Indiwotcha manja. Imene yayi. Bwanji alengeze na Nakaso alengeza amakhala mbiri. Amakhala mbiri. Nanga iwo akakhalisa anapite sikumakhala alengezeni. No, anafuna okha kuti alengeze, ndiye kuti kalipo kalipo. Koma kubomako ineyo ndikuona ngati kuti iyi ikhale sign yonena kuti zimene akufuna anthu angochita, atenge bill ipite ku parliament. Tinene kuti Achilima akadakhala kuti ndi president, akadayitenga ku parliament? Nanga tili akadapitisa. Mmene achitiramo. Because akusonyeza kuti iwowo. Zoti boma lilu bilu isikupita sakugwirizana nazo. Nzoona, eh. Point blank. Tisakambe mopyatira. Zimenezo, ndipo ine tu ndikukukondani kayankhulidwanu. Tisakambe moti mopyatira. Point ndiyakuti iwowo ngati VP, ngati vice ngati president, vice president wa dziko lino, citizen number 2 wa dziko lino, sakugwirizana nazo kuti boma lawo liluchedwa kupitisa bill ku parliament. Chifukwa Akadakhala kuti akugwirizana nazo, akadanena kuti papati simakhala nsembe. Kwambiri kwake. Pepani, nkhani ine yandikulira. Komanso ngati akadavutika panga choncho, olongouza munthu wina nzo kuti ase lero ukalengeze ndiweyo, ine kuchali chisimpitako olonkampera kwina samakanizo akatakakopemphera. Zona. Yes. Zona. Ndili busy. Okhala momwemo. Mkungoda kuti aise iyi ndipyana yoma. Lero lokha ukalengezeseni zinthu ndiweyo. The fact that iwo analipa Anadzuka. Kudzuka. Nanga tinene kuti ma announcement amvera pagome pomwe? Iyayi, umapanga study mzangu, upasa file, upanga study. Ungakangowe wambe ulengeza zinthu iwo sanazione bwinobwino, umaziona kuti okodera kuti chani. Ta, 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 ta. Olo nyuzi zomwezi siumanena kuti anyamata ino kwa yankoni kodi zikukhala bwanji? Kuonaona, kuona wocha bwino. Kodi dzina ili mmachita pronounce bwanji? Aha, umaona. Tsono iwo angakalengeza zinthu, iyayi, amadziwa zimene amakalengeza. Fundo ndiyakuti sakugwirizana nazo zimene uchita boma lawo, anzawo sakugwirizana nawo kuti akochedetsa bill upita nayo ku parliament. Ndi statement imene a vice president apanga lero. He has made that statement very kuti very ine clear. Izi zanuzi ayi. It's loud and clear kuti a vice president a dziko lino sakugwirizana nazo zimene akupanga anzawo kuoma zopanga delay dali bill kuti ipite ku parliament. That's why amauza akhristu anzawo kuti pa 13 zisapite ku demonstration. Nanga pene tene kuti Palibenso kunenera kwina. The letter of saying akhristu mujoine demonstration ya mutuluke flag mutuluke pa 13 pano. Mutuluke. Iwo na amene amawerenga owerengera akhristu anzawo. Ndiye tikunena kuti kuopsa kwake nako iwowa ndi munthu wamkulu kubomaku. Anzawo kubomako adabwe, ndipo akadabwa achite zolongosoka, zongoitenga bill pena ku parliament. Angotero. Yes, they should do the right thing, Brian. They should do the right Tsono thing. Ena malo mochita the right thing, in a normal setup, the right thing is kunena kuti ngakhale vice president akunena kuti Amalawi tituluke, ndiye iyayi, tiyeni bill itipitene ku parliament. Yes, that's what I'm saying. Koma wenatu ayambano kwaendano Zathandiza cha? Njomba. Zathandiza cha? Poti zachitika, dziko lonse laona kuti a vice president na amene amawerengera anzawo kuti tipite ku demonstration pa 13, pa 13, pa 13 December. So olo apange choncha ango, they should just do the right thing and send this bill to parliament. In fact, even before 13 of December. Kupitisa Ali ndi nthawi. Yes, ali nthawi. Olo mawa. Bwinobwino, Brian, bwinobwino. Ndiye tikunena kuti I don't know kuti nkhani ikuvuta pati, because the most important thing for us is kuti nkhani ipite ku parliament. Pamene pakuvuta- Whether it's going to pass or not, we want democracy to take its Kaya aphungu akanena kuti ayi, zasokoneza, fine and good. Yes, koma aphungu akayimire zimene anthu awo akuwauza, kusati za mulungu awo kapena funi kuno wauza kuti mukavota chonchi kapena fa pakati pa panali ma alliance. Tikuva kuti o ibwera ndikutambirane, ero mapita ku State House, chani chani, ziyo makamba poere ndangamlepo zichi. Yes, those are the things. Nde iwowo asamvere zimene zozo, amvere zimene anthu awo awauza. Anthu Amalawi akuti bwanji? Yes, kodi ma constituency anga akuti chani? Akuti chani? Osati zimene akuwauza anzawo kuti Osati chifukwa choti alandira kapamwamba ka 20 kapena ka 40. That's fraud. Kodi nanga in fact That's corruption. ACB anayenera kunika That is corruption, because ndalama zakapasa kuti nzaja what? That's an inducement kuti apange chani with that money? This is fraud, is corruption. Ndipo ndimafuna ndinene pano, ndimanena kawiri ndi kawiri, amene adye ndalama zimene zithu zintsamwa. Zintsamwa ngati oh, chisikono chimtsamwa. Nanga si ndalamayi sikufotokozedwa kuti ikukatani? Anthu angoona kuti alandira ndalama. Zamagazi zimene. Ndiye ndikunena kuti idyani ndalamazi, komatu zikutsamwani. Ndalamazi landirani, koma tikuonani zikukutsamwani. Aphungu akapange zinthu zolongosoka zimene anthu awo anamene anapitisa ku parliament iko fakuti apite ku parliament sanapite okha, they were sent there. What are the dangers, ziopsezo zimene tili nazo ku mtendere wathu? Kodi tu takamba zambirimbiri, Brian, ndipo zimene ukambazo tazikamba kale. Bad governance. It's not kuti munthu unganene kuti oh, danger and bad governance yo imaoneka zinthu ngati. Tribalism, anthu ena azinena kuti, "Oh, koma mtundu uwu ni umene uva ukoma dziko lino." No, that is dangerous. Tonse ndife Amalawi. In fact, ngati futi Malawi timange Malawi, ndiye mitundu ithe, mitundu ithe. So the moment government blatantly practices nepotism, zoti zikuoneka kuti this is nepotism, that is the Mafunso amene amabwera kunena kuti ujeni contract yawo yatha, ndiye tipeze wina CEO. Now malo moyang'ana kuti kodi anthu achita bwanji pa interview. Interview, ndikumafunsa mafunso outside the interview, then we should know kuti we have a problem. Sibwino choncho. Pamene zimene zoopsa zoti tisaziope ukambirana, tizikambe tupangirani pano iwe. Ndipo ndigwirizane nawo aMutharika kuti ku Rwanda akunenako zinanso zimene zidabweretsatu mpungwepungwe ndi zimenezozo. Ukwiya kuti anthu ena ni wokwiya zaka zambiri. Nanga dziko wali misonkho tupereka tokha. Not kuti panopa kupanga encourage zimenezozo. No, sikutero. Koma tikukambirana za tifuna tipakapa peace. National conversation imene anayamba or that I think it was Wednesday or Tuesday, ndi ya peace. So peace yo, let's talk about it. Chimene chingaononge peace yathu nchiyani? Ndiye tikunena mu Hot Current kuti kutengana ntchito kuma zopanda ma interview, kungoti kwayankoni kantchitoka. When you have certain section of your population feeling hard done by, that is a danger to peace. So the solution is not saying, "Ah, izizi musakambe." No, the solution is dealing with it, kusiya Chabwino. kusiya nepotism, Chabwino. kusiya tribalism, Chabwino. kusiya corruption. Stop corruption. Anthu sangamagwire ntchito tsono ngati akapolo, ndiye mukasonkha ndalama ngati msonkho zizibedwa, anthu azibeya, aziyika mmatumba, ndiye nkumanena kuti, "Ayi, musakambe, ndifoni mukakamba mupangisa kuti muno musakhale mtendere." No. Ndiponso The solution is stopping. Kuopsa kwake nkwakuti mukamangotengana ntchito, kumangotengana poti wina kaya ndi Mulomwe, kaya ndi Mtumbuka, Kaya ndi Mchewa. kaya ndi Mchewa, kumangotengana, timachedwa ngati dziko. Timakamba kuti anzathu ku Rwanda akugula ndege, akutani, they are doing things. Tsopano ntchito zolembana pa chibalezi zimatichedwetsa chifukwa anthu wasamadziwa kalikonse. The only qualification imene ali nayo is kuti they belong to tribe A or B. Yes, LBS. In the end, no, simutukuka because ma energies anthu onse, dziko lonse, simukuwagwiritsa ntchito. Nkulakwa kuganiza motero. Kuganiza kokhoza, simungatukuke. Chifukwa moti tiyike anthu m'mipando amene they can deliver, tikuyikano anthu based on kuti akuchokera mtundu A kapena B. Ndiye Zimenezo zikutichedwetsa. Anzathu akuchita zinthu kunjaku. Ndiye tikunena kuti so zimenezo is danger to our peace because you can't have certain segment ya anthu zonena kuti ife ndife odandaula, ife amangotikonda kuti tizipereka msonkho, tizigwira ntchito, tizipereka msonkho. Tikapatsa ndalamazo amagawana okha. One, akuba. Two, poti sakuba kuti apange ma contract momwe apereke chilungamo, apatsana okhaokha. That's not genuine peace. Kwapatsa ndalama kuti chabwino, timangireni misewu, kungoyika kaphula kongoti mvula imodzi kapita. Yes, so those are the real dangers of peace. Ngati tifuna kuti mtendere tiumange, those are the real dangers of peace. And chinthu china, Brian, nchakuti a president mmene amanena kuti, oh, media, oh, atsogoleri azipani, iwowo sanapanga acknowledge mavuto a chipani mwawo. Ngati pali chipani chimene chili anyamata ndi osokoneza mtendere, it's DPP. Kugona pamuhanya, kugona pamuhanya, kumbukira kugona pamuhanya. Kwambiri. Anthu anapandana kwambiri. Utibula nawo. Anthu anapandana kwambiri. Zisankho kuNsanje sikunali violence? Zoona. Yes. Those are the things that he himself has not acknowledged. Intimidation. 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 Kumabwera kumatiopseza. Yes. So if he really wants to maintain the peace that we have, then he should deal with those things in his own party, kwauza kuti, "Yayi, anyamata inu, khani anyamata Andisanayankhuletu. Asana." Mpaka lero kugona Yes, sana ichonse. No comment. Anyamata ochita odziwikiratu tawo a DPP a. Now you think kuti Amalawi ndi opusa akalota apeza kuti zikapa iwo sayankhula zawo bwanji? Zoona. Why couldn't he address his own problems? Chifukwa pamene paja His own party. mtsogoleri woti is peace minded akananena kuti, "Ndikudziwa kuti kugona pamuhanya munapanga zakuti munapanga zakuti zakuti, anyamata inu mulekerere." Mulekerere, muno tikufuna mtendere. Ayi, anangokamba kuti, "Oh, media, media yata." "Ndikudziwa anyamata ena mbomamu." Mumakaopseza mmakampani. Yes. Ndikudziwa. Zimene zosiyani. Tifuna dziko lokhala la mtendere, aliyense Malawi amve kuti dziko azimva bwino. Zimene zosiyani, sanende zimenezo, alangoti media plus atsogoleri azipani. Kodi is the media ntchito ngati tikugwira panoyi ndi munga kumtendere? Brian, the media, ntchito ya media subisa zinthu ika ku carpet. Ah, ntchito ya media kuziwulula zinthuzo. Mdziko muno muli nyasi zakuti zakuti, nyasi zakezo zili pakuti pakuti. That's the role of the media. It is not to sing the praise of the president or mudziko muno mulili mtendere, zinthu zili bwino. No, media yachimwa chani? But I know the reason. The president doesn't want to be told what he is doing wrong. Amene amanena kuti, oh, provocation, amanena kuti tisauze kuti boma lawo ni laziphuphu. Tikauza Samafuna kumva zimenezo? Tikauza ndiye kuti ifeyo tiwononga mtendere wa dziko. Samafuna kumva zimenezo? In fact, ife ndife tikuuza mtendere wa dziko. First ufuna anthu amalaziganiza kuti zonse zili bwino pamene ndalama zawo zikubedwa, or nepotism. Tiope kuti tikanena kuti nepotism, oh, tiyambisa Rwanda. Yes, ife sitikuyambisa Rwanda. In fact, that's the right thing on our mind. Ife tikufuna mtendere, koma mtendere wake ukhale mtendere weniweni, woti Amalawi akamala kuti tili pa mtendere, azoti dziko lawo lankaka ndi uchi, aufokoma umphawi wawo, someone is doing something about it. Those are the things that we want to highlight. Ine ndimafuna ndinene kuti ngati akufuna kuti media idziwa wombera m'manja, ndiyetu azichita zinthu zabwino. Akathetsa mchitidwe olembana ntchito okhaokha, akasiya kuba ndalama zathu. Nanga panaiti munthu mpaka 40, dziko lake liti? Mwezi wake umathera Dziko lake liti? Mwezi wake umathera masiku 40 bodi mwezi. Dziko lake liti limene anthu akuzochita claim 40 nights? Ndalama zikubedwa, ndalama za msungati zikubedwa. So he wants us kuti, oh, tisalembe pamene zinthu zikuonongeka. Fa tikalemba we are provoking him, we are provoking his government. No, that's not true. So the media is not to blame. The media hasn't said people should go to war, kachani, should rebel. Sitanane choncho, and I don't think any responsible media would do that, because we all need the peace. Komano zolakwika tizizitchula, because that's our role. Our role is not to sing praise, especially for somebody who is not doing well. Why should we sing praise for somebody who is not doing well? Why should we say mdziko muno zinthu zikuyenda, anthu akugona mu mdima? Ndimafuna ndinenenso kuti mudziko mukakhala mtsogoleri wa dziko, zimanena zokha. Pa South Africa pampa padala Mandela, 5 years yokha adatakasa zinthu. Anthu nkumaombera m'manja kuti munthu suuyu apitapo. Uyu, yes, sizisowa. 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 So mukanene kuti iyayi, problem is because he doesn't want us to talk about bad things happening in this country. He doesn't want us to talk about them. Tikakamba, oh, you are provoking. Provoking who? Provoking who? Ngati pena pake zinthu zikulakwika, we have got to, because the idea is to correct it. It's not kuti timazitchula kuti, oh, basi basi tingozi, koma kuti ngati tunena kuti ziphuphu, zisiyike ziphuphu, asiye kuba msonkho wathu. Every report ya auditor's office, every report ndalama kusowa, 4 billion, 1 billion, 5 billion, 10 billion. So these are things that must stop. Ndimafunanso ndinene kuti ayi, media ayi, koma media ili pawiri. Nanga si pali yabomali, ndiye pali iyi yakunoyi. Ndiye kuti mwina afuna tonse tizikhala ngati imene amachitira anzathu pantundapo. Ndiye tulakwira anthu, because propaganda, Ah, ndiye propaganda, ayi, sitingapangize. propaganda is not ndiye tulakwira anthu. Ayi, Painting a picture choti ncholakwika, ifanira nzabwino, this country is going forward, pamene this country is not going forward. This is wrong. It's immoral, actually. It's immorality. Ndi deceit, actually. Deceit, yes. Ndi deceit. Now Amalawi, they don't want to be cheated. They want to be told the truth, the whole truth. Koma ngati akufuna kuti adzimva zabwino, ndiye basi adzitsekula yawoyo. Yetu, komano Ngati afuna kuti they should be praised to the moon, ndiye And back. Ndiye To the moon and back. Komano ife we are here kwauza zoona, kunena kuti boma lanuli silupanga bwino boma koma the moment they will start kupanga zinthu zabwino, tidzanena. Obviously, I mean, Ngati nkhani anayiyamba bwino ya mtendereyi, anayiyamba bwino, koma Sadayimalize. sadayimalize. Yes. Akadayimaliza kuti ndikudziwa kuti kwathu kunso Sikuli bwino. Tili ndi mavuto. I promise tisintha, tisintha. You mmene chisankho chizibwera, you will see a different DPP cadets, muona amtendere. Then you would say now he's talking. Zoona. He's stopping his own Ndipo boys. iwo anyamata makadeti amene akumavuta mtawuni mukuwayankhula kuti ndikudziwa ena ainu mukupanga zinthu zozunguza mtawuni. Ndikakupezani. Mukuzunguza Amalawi osalakwa. Zoona. Mukuzunguza ma citizens. Zoona. Mukuwasowetsa. Zoona. Zimenezo Kuti tizisowa mtendere dziko lathulo. Tifuna mtendere, tithawira kuti? Ndiye tilowera kuti? This is the only country we have. Ine ndimanena inu kwati ndinu nkanena kuti ena ali timabuku mmatumba kuti mvolovolo ayambe kuphuphu muno ena Tima green card. Ena ali tima green Ena ali card. Tima green card. Koma ife kwathu Ena ali ma dual citizenship kunoko alipo watu amene I know amakana. It's true, you're right. Hayi, malamulo limene kulibe. Yeah, I know kuti kulamulo kumwe kulibe, koma ena ali nazo. Hayi, msatero. Ndikuuza. Ndi mboma momwe. Ah, ali ma passport ena ku UK, inaso kuno ali nazo. Kutanuje first tichita break. Kuti chite break? Hayi. Uchite bwanji kuti? Sitichita break. Nthawi yatha. Ye mungo pukuta chirungu. Nthawi yatha. Nthawi yatha. Nthawi yatha. Sitichita break. Chabwino. Ena ali timabuku mbomamu. Ukamati tima green card, ena ali nato. I know kuti kumalawi kunoko sima dual citizenship, I know, koma ena ali nato. Tora kuzongokwera apa kulilongwe basi kupita akalowa bwinobwino maiko ena. Zoona, ife kuti siya padziwa. Akaonesa passport ito iyi passport. Ife kuti siya padziwa. Kuti siya passport ibe iyonse. Ayi, sibwino. So muyimaliza bwanji nkhaniyi? No, ine mbalazo nkhani nkosavuta. A president, it is not enough kupanga blame anthu ena about mtendere. Aoneke kwawoko kodi system yathu iyi ili bwanji? Tupanga bwanji zinthu zathu? Governance tuyendesa bwanji? Kodi tupanga chilungamo? Kodi Amalawi onse ngokondwa? Amalawians, all of them, proud of our government, kuti tili ni boma limene la chilungamo, good governance, amalamulira mokhoza, komanso chuma ayendesa bwino. Kodi misonkho ya Amalawi tuyendesa bwanji? Tuyendesa mwachilungamo kuti Amalawi koma msonkho onse akudya nawo? Ine ndimafuna ndimalizire ponena kuti mu Oktoba munali masankho. Voting center ina inali kumene kwamati State House chako. Kulilongwe kucha. Kulilongwe kumene. Kulilongwe kucha. Akadakhala kuti akuyendetsa bwino zinthu zawo pamene atanayenera, even without kupita ma constituency monsemo, nanga mpaka State House osavotera candidate wa DPP? Anavotera Ansungama. Ndi sangadzidabwe. Anavotera Ansungama. Sangadzidabwe. Osavotera Angwenya. A brigadier Ngwenya. A brigadier Ngwenya. Osangoti Ngwenya. Brigadier Ngwenya. Brigadier. Brigadier, kodi a brigadier general kodi? Yeah, brigadier. Brigadier Ngwenya. Ndeni manena kunena kuti ngati kwenikweni kumpandako anthu okhala mu mpandamo akuyankhula zotero, kodi isn't that a clear sign It's a sign. kuti kunjaku sikuli bwino? It's a sign. Dziko lili pamoto. And it is bad governance, it is bad governance, and bad governance yo anthu tikuiona, simungayibise pomene kuti media, oh, you are provoking us. Ayi, anthu akuona okha kuti there is bad governance. That's why mavoti sanakupatseni, and if they're not careful, 2019 akapitiriza zoyipa zazishuka panozi, zoononga mtendere zazishuka panozi, they are in for a shock. So they need to change, govern well, then we all be happy and be peaceful. Ndiye ndimafuna inango ndisangalatsa ya mwata vice president anawerenga. Ndiye zitha bwanji akabwerera ku office? Kofesi ukuja chabonjani kaya tu ifena ngati zimaenda bwaji kofesi kwako ife? Nangasi awerenga kuti Amalawi tiye atipanga boma laoleni lomwe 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 lomwe. A vice president atiuza kuti Amalawi pa 13 awerenga message ya mabishop, atiuza kuti pa 13 tipite kunsewu tikapange demonstrate. Ndiye kuzitha bwanji ku office? Kasinuziyo. Chifukwa kubomako simene isakuifunatu. De athana nazo okha kumene. Kodi mwamaliza? Ndamaliza. Mwanena kuti cha? Ndanena kuti a president aziyang'ane okha. Mtendere umene adauyambawo nzofunika, koma ayang'ane role ya boma lawo kuti tikupitisa mtendere patsogolo pokonda Amalawi onse mofanana kapena sitikupitisa mtendere patsogolo? Kodi akudandaula ndi Ndi angani? Ndani? Akukondwera ndani? Ndangati. Mtsogoleri wabwino amachita masamu kuti kodi amene akudya bwino ndi angati? Amene akulira ndi angati? Numathandiza olirawa kuti akhalenso odya bwino. Odya bwino, dziko nkomapita patsogolo, tonse nkomapita chitsogolo. Mwayimaliza bwino. Ndazikopo kwambiri. Mwayimaliza bwino Zikopo. kwambiri. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo ndime imeneyi sabata ino ya Hot Current. Tikuyamikeni kwambiri. Ambiri aino mumatilimbikitsa kwambiri, mumatitumizira ma email, tikakumana nanu mmashopu umu, mmataunimu, mumatiyimitsa nkumatilankhula zinthu kuti iyayi, anyamata inu musabwerere mbuyo. Pitirizani, yes. Yes, no, amatilimbikitsa anthu, amatilimbikitsa kwambiri. Tikupemphera nafenso kuti mutipempherere ife, mudzitipempherera. Ena samationera kukondwa. Sakondwa ni zimene timachita pano, kulankhulira anthu. Tikupempha mapemphero anu kuti mutipempherere ife. Ambiriwa sakondwa, in fact amafuna mdima utabwera, makamaka ola limeneli, kuti Amalawi asaonere zimenezi. Akuti ife tikutsekula anthu m'maso. Ayi. Koma ndi ntchito kwa ife, ndi utumiki. Ndi utumiki, exactly. Tibwerenso pano sabata yamawa, koma ngati mwasemphana nayo programu yathuyi, ili pa YouTube. You can play it again and again m'maofesimu, kuonera kuti anyamatawa kuti bwanji. Tikuthokozeni kwambiri. Ndine Brian Banda, mzangayu ni George Kasakula. Mulungu akatisunga ndi moyo, koma atisungati. Yeah, kwambiri kwake. Eri. Ngwachifundo. Eh, ngwachifundo. Ubwino wake Mulunguyu amatikonda. Olo mvula akafuna kugwetsa, amagwetsa pa onse. Sagwetsera kuti uyu ndi Mchewa, uyu ndi Mang'anja, uyu ndi Mulomwe. Mulomwe. Ah. Ah, tonse tumwa mvula ya Mulungu. Olo mpweya omwe wopumawo, akalakhala enawa sibwezena ife akutipatsako. Abweza agawana kwawo. Akakhuta ndi mpweyawo, akakhuta, ndiye kumati tatumizirani ku Times kwa Abumengo. Abumenawo kuti ndathokoza kwambiri. Zikomo. Goodbye from Blantyre.